Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго «Иргадулаб тарихалъул тӀамчал» абураб передача. Инсанияталъул тарихалъулъ лъугьана батӀи-батӀиял лъугьа-бахъинал, ккана рагъал, рукӀана ракълилаб кагъаталдалъун лъугӀарал рагъал, рукӀана цо пачалихъалъул гӀадамал цоцалъ рагъарал рагъал, рукӀана цохӀониги нухалъ цоцаде кьвагьичӀого гьабураб рагъги. Гьединго рукӀана дуниялалъулго рагъалги. РукӀана рагъал, руго рагъал, инсаният бугебгӀансеб заманаялъ рукӀине руго рагъал. Жакъа къоялда дуниялда рукӀарал рагъазул бищун вахӀшияб рагълъун рикӀкӀуна КӀудияб ВатӀанияб рагъ. КӀудияб ВатӀанияб рагъул заманаялъулъ цо хасаб бакӀ ккола Ленинград шагьаралъул блокадаялъ. 1944-абилеб соналъул 27-абилеб январалъ, 872 къоялъул блокадаялдаса хадуб Ленинград шагьар эркен гьабуна. Жакъа 81 сон аниги гьеб лъугьа-бахъиналдаса хадуб, щибго кӀочон гьечӀо, щибго кӀочон гьечӀо. Жакъа нилъер районалда гуреб аскӀор районаздаги гьел захӀматал къоял рихьарал рагъул ветеранал хутӀун гьечӀелъидал, гьеб 900 гӀанасеб къоялъул Ленинград шагьаралъул гӀадамазда букӀараб хӀалалъул нижее бицана ТӀануси гьоркьохъеб школалъул мугӀалим ХӀалимат Абулпазлуевалъ. ХӀалимат, нилъее лъала жакъа къоялде дуниялалда рукӀарщинал рагъазулъ бищун вахӀшияб рагълъун рикӀкӀун КӀудияб ВатӀанияб рагъ. Гьеб рагъул заманалъги бищун вахӀшияб заманлъун, бищун захӀматаб заманлъун Советияб хӀукуматалъе букӀана Ленинград шагьар блокадалде кквей. Бокьилаан бицине, кида Ленинград блокадалде ккара, щай гьениса гӀадамал къватӀире рорчӀичӀи, щай гьениса гӀадамал бажарулебгӀаниса гӀадамал къватӀире инчӀи, кида тӀубанго Ленинград шагьар блокадалде ккура. Жакъа 27 январь кколаха, унго-унголъунги годовщина, Ленинград блокадалдаса эркен гьабураб къо, жакъа 81 сон тӀубала Ленинград блокадалдаса эркенлъаралдаса нахъе. 22 июналда 1941-абилеб соналъ фашистал Совет хӀукуматалде кӀанцӀараго гъозул цохӀо направление букӀинчӀоха, гъол лъабго направлениялда армияги бикьун, Совет Союзалъул армияги загӀиплъейилан пикруялда байбихьана гъоз лъабго направлениялда фронт. Сразуго байбихьана Ленинградалдеги гьужумал гьайзе. Кинаб бакӀ кколеб букӀараб немцазул Гитлерил планалда Ленинградалъил абунани, аслияб бакӀ букӀана Москваги Ленинградги, Гитлерил къваригӀун букӀана ракьалдаса тӀагӀин гьайзе. Биххун Ленинградгун ракьалда бащад гьайзеха. Цинги Ленинградги бахъун, Ленинградалъул гъоб Нева гӀуралъул северияб рахъ Гитлерица къотӀи гьабун букӀана Финляндиялъе кьезеха. Цинги Гитлерида цадахъ Ленинград сверун кквезе гӀемеразул суал бачӀунеб батилаха, кинанил гьагъаб шагьар сверун ккун букӀарайилан. Германияги рикӀкӀун 10 хӀукумат букӀана Ленинградалде тӀаделъунха Европалда. Италияги, Испанияги, Нидерландияги, Норвегияги, цинги цогидалгиха. Гьединлъидал жодор-жодор мурадги букӀун батилаха Гитлерица гъозие къотӀизе, гьав Финляндиялъе гӀадин къотӀи къаялги рукӀуна. Цинги 27 июналъ Ленинградалъул гражданаца байбихьана, гъозда бичӀчӀулев вукӀар Гитлерил Ленинградалсан къваригӀун бугеб жогиха, город сверун къватӀие чанго километралъги рачӀун, город сверун гъоб кольцо гьайзе. Траншеял рухъизе, дотал гьайзе, цинги каналал рахъизе, жодойго кольцо гьавунаха гъосха, гьеб кольцоялъул халалъиги букӀана 1000 километр. Ленинградалъул жителаца, кодо гьагъал бел, газа, хӀос кквезе кӀолищинав чиги къватӀив вахъун, жалго лъикӀалъун, администрациялъ дандеги гьарун, гьез бухъана гьедина кольцо. Гьанже немцазе щай гьайзе къваригӀун букӀар Ленинград? Ленинград букӀанаха Совет хӀукуматалъул Москвалдаса хадуб кӀиабилеб бакӀалда по значимости кӀвар цӀикӀкӀараб шагьар. ГӀадамалги 3 миллионги 321 196 чи вукӀуна Ленинградалъул жительха, гьагъаб ВатӀанияб рагъ байбихьулеха. Цинги гьагъа блокада байбихьилалде, сразу немцал рачӀарго байбихьу. Ризкъ жан къватӀи поездги кквадун, къватӀи гӀадамал раччиз. Чан чи ваччизе кӀвар, къватӀи эвакуировать гьайзе кӀвара, 505 000 чи эвакуировать гьайзе кӀвана блокада лъелалда. Цинги гьадин бербалагьи гьаврехал гӀасив кӀуди кӀвар бу. Щиб букӀарха Гитлер къваран? Гитлерида Ленинград бахъизе кӀвараани, Гитлерил, ну, Германиялъ тӀубанго кверщелъи лъезе вукӀана Балтийский морялда. Балтийский ралъад немцахъе щварагу, гъози рес букӀана гъоб Швециялдасан железная руда, никель, хром баччизе, гъоб немцазул военный промышленносталъе кутакалда къваригӀара. Гьелде тӀадеги цоги-цоги железный металлал Финляндиялдаса раччизе. Гьагъалъе нух рагьул бакӀ букӀан гъоб. Цинги щай гъос гъол раччизе рукӀар, Европалъул заводасда баччизегӀан Гитлерда бихьулев вукӀана, жиндие бигьаяб букӀине бугил Ленинградги бахъун, Ленинградалда букӀана Совет хӀукуматалъул 30% военно-промышленный комплекс. Босанани судостроение, судостроение бищун гӀемера, бищун кӀудияб производство букӀана Москвалда, хадус месталда букӀана Ленинград. Гьединлъидал Ленинградалъул гӀадамал чӀаго хутӀарал жодоего хӀалтӀизеги тӀамунха заводал немцазул армиялъе хӀалтӀизе гьайзе. Ленинградалъул заводазда немецкий военный техникаги биччазе, фабриказда жодоего къваригӀараб продукцияги биччазе. Гьеле гьеб мурад букӀана, гъосда ракӀалда букӀанаха къокъа заманалда Ленинград мукӀурлъизе. Цинги унго-унголъун рагъулъ росизе щвечӀунани, гьале гьагъадин сверунги ккун, цинги ракъуцаги хвезе гьан гъол сдаваться гьайилилги абун. Цинги цоги босанани гъо бачӀинахъе дуца кьуру суал гьечӀищха гъо, Ленинградалъул гӀадамал къватӀи щай рачинчӀи? Ленинградалъул гӀадамазда город тун къватӀи ин ракӀалдацин букӀинчӀо. Цо художник вуго дуниялда рагӀара Иван Балабинил абунха Ленинградалдаса. Как раз гьаб хӀуригат бергьун хаду, совет власть установиться гьаврехала, гъоги бечеда дворяназул тухумалъул чи вукӀунха, гъос Ленинград совет хӀукуматалдаса къватӀи уна. Гъоб рагъалги, революциялги, гъозул зарар щиб буги, гъоз хӀукуматалда, обществалда буги лъикӀа генофонд лъугӀизавал. Гьединлъидал гъол поэтал, писателал, цогиги гъол художественный, культурный личностал гӀадин гьавги ун вукӀан. Гьанже гьасдаги бихьулев вукӀана совет хӀукуматалда сверун лъугьунеб бугеб жогиха, цогидал къватӀи лъутун унехал, гьагъу рагъ байбихьилалде Ленинградалда нахъ вуссун вачӀо. Цин кигӀан гъов дворянский родалъул вукӀананиги, Ленинградалъул администрациялъ гъов тола профессор Академии художеств, Государственной академии художеств Ленинградалда. Гьанже гъоги вукӀинаш уже изагӀан ригьалда вахар чиги вукӀуна. Гьанже гъоси кьолев вуго суалха, дуйила дова къватӀичӀаран лъикӀав вукӀинчӀищил, ракӀ бухӀичӀищила хадур вакъуц хвезе гьанив вачӀиналдаса. Гъос абулев вуго, жиндие жиндирго ватӀаналда вакъуц холев вукӀине кьилила, дова чияр ракьалда тира сверулев вукӀинанилги. Гьагъадин гъоб ватӀаналдехун бугеб рокьи бихьизавунха Ленинградалъул гражданаца унго-унголъун, кина рокьи жодор ватӀаналдехун буги, кинан ватӀан цӀунизе кколеб. Ленинградалъул блокада кида байбихьара, тӀоци гьал историографаца, советскийги российский историографаца блокада бикьула кӀиго этапалда. ТӀоцеси этап рикӀкӀун бищун кьогӀалъун. Щайгу бищун кьогӀаб, щайгулъул сразу 22-айли июналъ Ленинградский Северный фронталда немцаца гьужум байбихьарехала, нилъер солдатал гьагъаб чвахун унелъел хелъиялдайил авананиги, ошибка букӀинаро, гъалатӀ букӀинаро, нахъе къалел рукӀана. И это было очень горько. Нахъе къалел рукӀана, нахъе къалаго-къалаго Ленинград сверунги къалеб букӀанаха. Гьединлъидал 8-айли сентябралда щвезегӀан 22-айли июналдаса байхъара гьеб тӀоцис этапалде уна. Цинги 8-айли сентябралъ къанаха свери, 8-айли сентябралде цеккара лъугьа-бахъиналги рукӀана, гъоб Ленинградалда хурхун Гитлерил руги планалги рихьун, Ленинградалъул администрациялъги, совет хӀукуматалъул руководствоялъги жигар бахъулев вукӀана Ленинградалдаса кигӀан хекко кӀваниги, кигӀан гӀемер кӀвананиги, руччайги лъималги къватӀир рачизе. Цинги 500 азаралда хадув, гьанже дун мекъи ккел точно азе яхъани, 500 азаралда хадув чи кӀвана гьагъаб кольцо къазегӀан 8 сентябралъ, 28 августалъагӀан, ахирис поезд 28 августалъ анаха Ленинградалъ къватӀи. Цинги 3 миллионги, 300-ялда хадув чиясулги, 2 миллионги, цӀикӀкӀуниси чи жеги шагьаралда хутӀана. Цинги Ленинградалъул халкъалъул бахӀарчилъиялъул цогиги жиб-жиб завод, жиб-жиб фабрикалъ жодо-жодор батальонал гьабуна. Народное ополчение гӀунцӀана. Гъоб Москва цӀунун гӀадин, хӀукуматалъ Ленинград цӀунизе дуе Дальний Востокалдаса жо, ай войска рехул рукӀинчӀо. БукӀана къуват рехул, ну, гъудина кӀуди къуват рехулун инчӀоха. Гъоб Гитлерица абулукӀанха, Москва совет хӀукуматалъул ракӀ бугила, Ленинград совет хӀукуматалъул душа бугил, рухӀ бугил анха. Гьединлъидал нилъецайила цин совет хӀукуматалъул рухӀ бахъизе кколел. РухӀ яги дагьайизе кколел. РухӀ дагьлъанани гъудда нилъее данде Москва цӀунизеги кӀоларилги. Гьединлъидал ленинградцаца жодоцаго хӀукму гьавуна бажарар хӀалалъ жодорго шагьар цӀунизе. Добровольцалги рачӀун рукӀана, цоги-цоги армиялги рехул рукӀана. Кин букӀананиги, нилъеда бихьулечӀищха, кигӀан кӀудия цинги багьа гъулъухъ кьезе ккананиги, Ленинград хӀадураб букӀана гьеб багьаги кьун жодорго город цӀунизе. Гъозда уже хасел щвелалде Ленинград кодой босизеги ракӀалда букӀун. Лъабго моцӀикӀаги Ленинград жодохъго букӀине план букӀанха гъозул. Амма гъозул план анишлъун хутӀана. Вообще абули гӀурусазул гьечӀищха аби, если хочешь рассмешить Бога, план гӀунцӀил дургойилан. ТӀоце цинги бомбай рехул мехалъги, гъоз бищун це уничтожить гьавураб жал кколел рукӀана электростанциял. Ток тӀагӀине, железные дороги, аэропортал, цинги продуктовые склады и продуктовые магазины. Бадаевский заводал, эл рукӀинарища чакарги ханжуги буги заводазде бомбайги. Складал рухӀун хадуб гьаб чакар биун ракӀулъ ара гьаб ракӀ ккун рукӀана гьадизе тӀор битӀар бугищ? БукӀана. Гьадаб хашазе уни рукӀуна, хаду-хадуги ккун къотӀичӀого, гъоб гьагъас хашан гьагъабгун чаялда гъорлъ балев вукӀуна гъозха. Чай гьавулев вукӀуна, цинги чай фильтроватьги гьавун гьекъолеги. КӀудияб ВатӀанияб рагъулъ Советияб хӀукуматалъул халкъалъ бихьизабуна жеги цониги хӀукуматалъул халкъалъ бихьизабичӀеб бахӀарчилъи. Ленинград шагьаралъул гӀадамаз 872 къоялъ бихьизабураб жидерго къвакӀиялъулги бахӀарчияб къагӀидаялъ жидерго шагьар цӀуниялъулги, гьеб 872 къоялда жанир хвараб 1 200 000 чиясулги жеги гӀемер гӀасрабаз бицине буго халкъалда гьоркьоб. Жакъа ракълилаб гӀумруялда ругел, бацӀцӀадаб роцӀараб зобалда гъоркь гӀумру гьабулеб нилъеда киданиги бичӀчӀизе гьечӀо, спичкадул кӀунигӀанисаб чадил кесекги кванан, тушманасда данде къеркьелел рукӀарал гӀадатияб Ленинград шагьаралъул халкъалда букӀараб хӀал. Ленинград шагьаралъул гӀадамал тушманасул квердасаги гӀемер хвана ракъуца. Ленинград шагьаралда гьеб заманаялъ тӀобитӀун букӀараб унтуда цӀар букӀана алиментарная дистрофия. Цойги халкъалда гьоркьоб гьеб унти тӀобитӀана Ленинград шагьаралъул унтиян абун. Ленинград цӀунаразул бицунеб бугонаниха, гьаб киназдаго дуниялалдаго рагӀараб гьечӀищха Таня Савичевалъул дневникалда жодор хъизаналда анкьго чи вугила, анкьалго цебесан рикӀкӀунев вуго. Цин кӀодо хванила, жакъа кӀодо хванила, хаду цикӀигоялго даци хванила, хаду эбел хванила, хаду яц хванила, хаду вац хванила. Цинги гъозул хъизаналдаги жеги цо вацги вукӀуна фронталда, цо яцги йикӀуна эвакуировать гьавур заводалдаха, гъозда гъол ракӀ лъалеце рукӀунаро гъол, гъолги хварай рикӀкӀун гъойха. Цинги гъоб дневник рокъоб бахчун тун букӀун гъолъ, гъоб бахчараб дневник нахъ росу рачӀарехал, гъой вацги яцги рокъой рачӀун раккизеха, всё равно рокъой раккизе рачӀареха, гъо раккарарабго гъозда батулго. Цинги гъозул хьул букӀун гъой чӀаго ятизе, гъойги хвасар гьайзе кӀоларха. Гъодина случаял гӀемерал руго, гӀемерал руго унго-унголъун лъугьа-бахъиназул хъван тараха, дол гӀурусазул рукӀунарища, нилъер рукӀунаро гъол дневникалги. Гуреан гъоб гущин гъодигӀан мухӀканго нилъеда гъоб лъалароанги букӀар. Гъоб блокада букӀуйла, тӀаде къойил, гьоркьоса къотӀичӀого ралел бомбай рукӀананиги, букӀуни ракълила гӀумру, Ленинградалъ къотӀин толароха. Цогиги гъоб Ленинград цӀунизе, Москва цӀунизегӀан гӀемера ресурсал нилъер советский руководстволъулги хӀал кӀолеб букӀун батилароха, зато Гитлерица Ленинградалде, Центральный фронт, Северо-Западный фронталдехун гьалтӀаса гӀемера ресурсал Ленинградалде рехулел рукӀун. Цо интересный цифра бицине дица, Москвалде, Москва бомбить гьайзе 107 самолёт рехун бугонаха. Ленинград бомбить гьайзе 1040 самолёт рехун бугон. Гьагъа гущин хӀукуматал рукӀананигиха, гьедина къуватги рехун, Москва бахъиналде гъосул планалда букӀанаха, Ленинград мукӀурги гьавун, Ленинград бахъарехал севералдасан Москваги обходить гьавун, нилъер ватӀаналде жани маял ан нух рагьизе букӀана гъосие. Цинги доб кутакалда къваригӀун бугеб Тулаги, Тульский заводалги щвелароанищ гъосухъе рукӀара. Унго-унголъун ВатӀанияб рагъда азе бегьула, цо кӀудияб бакӀ лъунила Ленинградалъул жителаца нилъер ватӀан немцаца бахъиялдаса цӀуниялдаса. ХӀалимат, чади, гьаб блокадалда, блокадалъ ккун Ленинградалда метроном иччади букӀа радиосан. Цо-цо гъоб хекко гъоб жо унан, цо-цо гъоб хӀинцго букӀуна гъолъул, гъолъул магӀна щиб букӀа? Гъоб букӀана гьаб жоялъе, профзвукилаги букӀан цо устройство ургъун Ленинградалда, Ленинградалде постоянно тӀаде рачӀун рукӀар гъол бомбардировщиказул звук улавливать гьайзе кӀвезеха. Гъоб противовоздушная оборонаги включить гьавун, гъоз тӀаде ралел бомбаздаса жодорго рукъзалги, заводал, фабрикалги цӀунизе тӀоце метрономал рукӀан, хадув гъол зданиязул тӀохалда устанавливать гьайзе байбихьун гъоз гьагъал профзвукалил абулел жал. Хадув гъоздаги кӀолев вукӀинчӀо рикӀкӀад гӀанисан бачӀунеб бомбардиралъул звук улавливать гьайзе. Жеги киданиги историялда бецц канлъи гьечӀей чагӀи рагъде рачуней гӀадат букӀинчӀо. Цинги гъоб Ленинградалда байбихьан гьагъа практиковать гьайзе, Ленинградалда блокадалда кинабниги 300 гӀанасев вукӀун канлъи кколар беццалха, специальный цо фабрик букӀун гъозиха гъва хӀалтӀули. Цинги объявить гьавулаха гьадинан къваригӀун бугила канлъи кколар чагӀи. Гъоз щай, гъозда рагӀи, слух острый букӀунел гъозулиликӀан. Ну, гӀемерисезул слухги унаха, постоянно гъоб профзвукалде тӀадеги къулун, гӀинги гъова тӀачӀван рукӀин кколел рукӀун гъолха чанго сагӀаталъ. Но зато гъолъул кӀудия пайда бахунха, рикӀкӀад гӀанисанго бачӀинеги немецкий самолётги рагӀун, гъоздагун, гъозда противовоздушный оборона включить гьайзеги кӀун, чанги заводалги гӀадамазул рукъзалги цӀунизго. ХӀалимат, дида бичӀчӀула хас гьаву лъим щун батил, гӀазу биун щун батил гӀадамазе гъоб жо лъим. РигӀидал букӀарищ гьаб лъетӀи гьадазе нух? ГӀур къадарал щолеб букӀарищ гьадазе гьаб лъим? Бор тӀаде рал бомбазул артиллерийский снарядалда гъоркье ине кканани, чангияца гӀумру шагьаралъул къватӀалда толев вукӀун халлъида хадув унаго. БатӀалъи щугъаб хасологи риидалги цого къайда. Хасологицин бигьаяв вукӀан гъози, гъол гӀазу биинеха, риидала дагьаги захӀмат вукӀан. Гъоб Ленинградалъул гӀадамаца даже жодойго огородал гьавул вукӀун гьагъаха. Гьагъаб рал бомбада гъоркь хьулгиха Аллагьас кумек гьавулеб букӀун батизеги бигьиларищха? Огородалцин рукӀунха, до такой степени хадугъун букӀун батилаха, биххараб къоги акӀалда жоги огородал гьавулел рукӀун. ХӀалимат, жиби шагьаралда гӀадин Ленинградалдаги научно-исследовательский университет букӀана, гьениги гӀемерси цӀунун букӀана, ролъулги рекӀулщина культуразул бонал. БукӀанаха, Ленинградалда гьанжеги буго, дойхаги букӀана институт растениеводства. БитӀун бугищ гьаб институт? Буго, буго. 20 чи ракъус 28. 28 чи вакъус хванила, гьав цониги ящик рагьун батичӀин гьаб жани гьаб мухъваролги битӀарулги де. Буго. Гьагъал мугьал, зерновой, гьагъал мугьула культурайги цӀунана, мугьула культурай гуронигиха, гьал растение гъветӀ хералъул гьелгицин цӀунана. Доб токалъул станциялги кьвагьун, ток гӀоли гьечӀехала, ахирал цо хера чи вукӀун дос сотрудникха, дос гьагъал растениял цӀорон хвечӀого рукӀин жиндирго рокъойги росун, квартира цӀунизеги цӀунун, рокъоб бугищин жиндирго буголъиги бичун, буржуйкай. Ленинградалъул гӀадамаца буржуйкай лъол рукӀунха, отоплениеги букӀунаро, водопроводалги цӀорон рукӀуна, цинги канализациялги хун рукӀуна, токги букӀунаро, букӀинчӀонаниги гьагъав чияс, цо гӀемерихъ Аллагьас гъудин хъван вукӀун матилха гъуси гӀумру кьезха. Ахирисеб къоялде щвезегӀан була Ленинградалде токги гьагъаб кино жо восстановить гьайзегӀан, гьеб растительный мир зерно гурунанигиха, растительный мир рокъойги баччун, бетӀер свермугил гъусулил ан рикӀкӀун вукӀун гьагъа динавна жодорго гӀумрицин цӀунизе захӀматал Ленинградалда, гьеб жо гьечӀищха кутакалда кӀудия бахӀарчилъи гьев чиясул. ХӀалимат, хъед гӀемер рагъуб бицун ях, щибго кӀочон гьечӀо, щибги кӀочон гьечӀил рагӀаби. Кин гьагъаб Ленинград шагьаралда хурхун вугев, кин гьаб блокадалда хурхарал рагӀи гьадал? Бищун це гьеб щибго кӀочон гьечӀо, щибго кӀочон гьечӀо ара рагӀи рагӀарехалги Ленинград бачӀунха дир ботӀролъи. Щайгурелъул, дун школьница йигехал, нижер росулъги вукӀан МухӀаммадов ХӀажидада тӀоцис къолтӀасан байбихьун, гьадаб Ленинградалъул кинабго захӀмалъиги кьогӀлъиги баччун вачӀарчи. Гъов ахӀулаан, дие просто дир талихӀ хӀилайкӀунха, дида гьанже жакъа гӀадин ракӀалда вуго, гъосухъги гӀенеккун, гъосул кӀалдиги ялагьун дун гӀенеккун йикӀар куцалъуб. Гъос гъов вукӀанха артиллерийский снарядалъул командирлъунги, расчёталъул командирлъунги, цинги гъос бицунаан жодор отрядал рукӀанил специальный, Ленинградалъул рукъзахъеги рилълъун, жодоца хал гьавун баанил хварал ратани нахъе рачуни, цинги ракъунца загӀиплъарал ратанани, ани ритӀизе Ладожское озералдасан ритӀизе гъудинал данде гьавул. Цинги гъудинана цоязул рокъой щварехала, эбелги гьитӀина ясги таращги батанил жодода. Эбелалъул уже кӀалъаз рухӀцин хутӀун букӀинчӀила. Агъо ясги бусатӀа егун яхъуни бажарул хӀал инчӀил гъолъ жодода гӀужкуз ишара гьабун бичӀчӀизавунил гьагъаб таращги хъун жиндир яс кваназе гьайила. Жодода гъо бичӀчӀани, жодоца гъо ясги гъой кваназавунил гъой хванила эбел. Яс жодода чӀаго гьайзеги кӀун, эвакуировать гьавунила. Кида кӀочен ягъалиха, никто не забыт, ничто не забыто. Гьагъав ХӀажидадаги гьагъас бицар гьагъаб хабарги цоги бицун букӀан гъосха уже херлъар азар чи вакъуц холе, рокъо гъоб квачара рокъо савсин чӀваларищха къедалда. Гьагъаб къеч хьвазе гьал гьагъалда мацӀ бахъулев ватанил жодода, жодоца госпиталалда вачанил кӀанха. ГьагъадигӀанги захӀматго. Гъос бицунаан крисаца, гьагъадин загӀиплъун, обморокалда, лъалдаса ун рехар гӀадамал крисаца кванали ратиялъулгиха. Ленинградалде нужги щун ратила, кетуалъи рара памятникал руго дова бакӀ-бакӀалдха, мазгаралъул. Кутул чанго щуго-анкьго регионалдаса, совет хӀукуматалдаса ракӀарун кутул риччан рукӀуна дойха крисаде данде рагъазе. ГӀадамал хвасар гьавуралъул. Цинги крисаги ккун кето рокъой бачӀариха гъолъул супги гьанги кванали букӀун. Цин кубачӀунги гъудин жо гьединлъидал никто не забыт, ничто не забыт. КигӀан захӀматаб хӀал жидеда букӀаниги, Ленинград шагьаралда къачӀо театралги, гьаруна концерталги, жидерго гӀадатияб гӀумру гьабулел рукӀана Ленинград шагьаралъул гӀадамал, къойил тӀаде балеб гулил цӀадалъухъ балагьичӀого. Ленинград шагьаралъул гӀадамазул хъал гьабураб мехалъ бичӀчӀана тушманасда гьеб рагъулъ жидее бергьенлъи щолареблъи. Ленинград шагьаралда гӀумру гьабун йикӀарай чӀужугӀаданалъул ракӀалда щвезабиялдаса. 1941-али, 1942-абилеб соназ хасил букӀана цогидал соназде данде квачараб, 41 градусалъул квачай букӀана, я ток, я хунлъи букӀинчӀо шагьаралда. ГӀазу биун лъим щвезе гьелъиегицин рес букӀинчӀо квачаялъ. Ленинград шагьар гӀазулги цӀоролги авахъалде буссун букӀана, нухда унаго хварал гӀадамазул жаназабазул къватӀал цӀун рукӀана. Жакъа нилъеца пикру гьабун, цебе чӀезе гьабун бажарунареб хӀал букӀана Ленинград шагьаралъул халкъалда. 872 къоялъ тӀубараб совет халкъалъул гуреб, дуниялалъулго бер буссун букӀана Ленинград шагьаралъул бахӀарчияб халкъалдехун. ХӀалимат, чадил бицан бокьила. Ленинград блокадалда ккурал снаряд байбихьарал нахъе лъугӀизегӀанищ гьаб чед гьадин бикьун къотӀун кьолеб букӀараб, я цо заман гьаб чедалъул запас лъугӀизейищ гьазул лъугӀараб, лъие кигӀан грамм кьолеб, лъие цӀикӀкӀун кьолеб букӀараб? ТӀоцей кольцо къварихъалъ 500 грамм кьолеб букӀун гъолъулха. Цинги гъолъул гъоб къанагӀалъанагӀан, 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 дагьлъули, дагьлъули гьитӀин гьавулев вукӀунха гъолъул кусок. Ахиралда, ахириси нухалъ гъолъул ахириси къотӀи ккола 250 грамм. ХӀалтӀухъазеги, военныязеги кьолев вукӀуна, 125 грамм хутӀаразеги кьолев вукӀуна. Гъо ХӀажидадаца спичказул коробка лъун букӀуна, гьале гьадигӀанасе грамм букӀанил, 125 грамм суткалъе Ленинградалъул лъималазеги, руччабазеги, хваразеги тӀокӀаб квенги букӀинчӀилан. Цинги гъолда цадахъ Ленинградалъул администрациялъ жигар бахъулеб букӀунха детдомал рагьун гъозие гъва питание чӀезайизе. 42-абилеб соналъ щуго-анкьго детдом рагьун Ленинградалдаха. Чанги рукӀуна телищ гъодин эбел-эменги хун хутӀарал чагӀи, квенги жаниб кьун. Гьанже гъол высший учебный заведение, гъоб ракълил гӀумру гьечӀелъул гъва къватӀине тун, школалдаги ун рукӀуна, институталдаги ун рукӀуна, завод-фабрикалда хӀалтӀулги рукӀуна. Цинги гъоб гьал культурный учреждениял, театрал, киналго эвакуировать гьавун рукӀуна. Ленинградалдаса цо хутӀун букӀуна дова государственный комедийный театр, по-моему, хутӀун букӀара, хадуб блокадникаца жодоцаго рагьун. Цинги симфонический оркестр хутӀун букӀун дова. Нужеда киназдаго лъалеб Шостаковичасул седьмая симфония именно вакъуцаги холаго, дос цингиги седьмая симфонияги ургъулаха, гьелъул концертгицин гьайзеги гьавулаха. Культурный гӀумру всё равно блокадалъул гӀадамаца къотӀин тун букӀуна, ракъуц холаго, лъимал квачанги холаго, отопление гьечӀеб, бекар горду бугеб бакӀалдаги хасало гьеб-бакӀалде цӀалдезеги унел рукӀун. Лъимал гьениб парталда нахъаги холеги рукӀуна, кигӀан рукӀананиги цӀалдезеги унел рукӀуна. Щай, немцазе, фашистазе бокьараб хӀал жал рукӀинарила, жодоца бажарараб рухӀ кьелила, ахирисеб хӀухьелги цӀалила, Ленинградалъул шагьар чӀаго букӀин немцазда доказать гьайзейилан. Додина дух гӀадамасулъ Аллагьас къуват кьун букӀун батилаха. Доб цингиги гьаб гьарал нилъ божулел дохтузул букӀун гьечӀоха, гьабурха. Божананиги нилъер гӀакълуялда бичӀчӀуларей къуватги, цингиги къвакӀиги кьун букӀун бугоха дозе. ХӀалимат, кин Ленинград шагьаралъул блокадаги, Сталинградалда букӀараб рагъги цоцалъ хурхароги? КӀиябго букӀана гӀурул рагӀалда, тӀоцебесеб босанаха, Нева гӀурул рагӀалдаги, Волга гӀурул рагӀалдаги. Цинги гӀадамазул къвакӀиги. Сталинградалъул гӀадамал гӀемерисе эвакуировать гьавун лъугӀун рукӀана. Сталинградги букӀана гӀемераб военный танковый заводги, жоги военный техника жаниб биччалеб бакӀги букӀана, немцазе къваригӀун букӀана Сталинградги, Сталинград бахъарани дозие Волга гӀурул тӀасан гъоркье, Кавказалде, Востокалде нух рагьулеб букӀана. Ленинград бахъарани дозие Москваги обходить гьабун, Совет хӀукуматалде, Тульский заводаздеги кигоги нух рагьулеб букӀана. Гьединлъидал гӀадамазул бахӀарчилъиялдалъунги релълъараб буго, цинги Гитлерил планаздалъунги релълъараб буго, цинги сундалъунги, къвакӀиялдалъунги Совет хӀукуматалъул, багӀараб армиялъулги, немцазде данде гьавураб рагъги кӀиязулго релълъараб буго, амма кигӀан щивраб букӀананиги, цоцадаса ратӀа гьайзе бегьиларила кколаха дида доб. Дом Павлова босанани, 11 чияс цӀунун букӀана, немцаца цоцатӀе хъвалеб букӀун, гъвайил жан дивизия бугил, гъва жан полк бугил кӀанха. Цингиги гьалагъа 11 чияс квачанги холаго, гордалги кьвагьун, нуцӀиги кьвагьун, гьалагъа бакӀал жани хасолу, кинанго гъва выживать гьавурали. Гьебги божизе, хадугъизе захӀматаб жо буго. Гьадин, нилъеда лъала Ленинград шагьар блокадалда кумегӀан жал гьениб хван миллионги 200 чи йикӀи. Гьадал хварал гӀадамал рукъулищ рукӀар берцинго? Яги цоял тӀаде ранищ толел рукӀар, рукъез рес букӀарищ кидаго? Киналго кидаго рукъаз рес букӀин. Цо пуланаб бакӀалда квачарал гухӀун, хасол хасго гухӀун тула. Пискаревское кладбище буго хадуаха, нилъер Дагъистаналдаса Ленинград цӀунун вагъунго 10000 чи. Гьеб бакӀалда гъоркь 2000 чи Пискаревское кладбищалда вукъун. Ги вукъизе букӀинчӀо, рес букӀинчӀо, я рухӀ букӀинчӀо, дов гущина чи вукъизе физически гӀадамал хадугъулеги рукӀинчӀо. Хунзахъ районалъ 50 чи, 55 цо бакӀалда, 57 чи гӀоло цо бакӀалда, гьагъадин письменный источникалде яккарихъ. Гьанже гьаб цо книга памяти гьечӀи, дуас руссинчӀезулги, дуас рачӀаразулги. 23 чи гурони гьагъаб кӀиго тӀехьалдаги дуа рукӀар чагӀазул цӀар хъвара дида батичӀо. Гьанже батана дуас рачӀаразул хал гьавлехала Гитина Магомедов ГӀабдуллаги, Гитина Магомедов Шарапудинги. Гъол кӀиего вац ватилил антӀех рехав-рехала лъана дида, щототӀаса лъабго вац вукӀунго, лъабабго цадахъ Ленинградги цӀунун. Ну, киданиги дида цониги гьедин случай дандчӀван мугӀинчӀо, нужеда гьедин лъугьа-бахъин бихьараб мукӀа ратананиги, дида бихьун мугӀинчӀо. Обычно вацал батӀи-батӀи бакӀалда кколарищха, цо Аллагьас рачун ратил, Аллагьасухъ хъвайги букӀинарищха, гьанже гъозул къисматалда тӀасан байбихьарабго, гьагъал рукӀун ругоха ГӀабдулла, босанани, ХӀасан апандихъе хьвадулев, гъосул гӀелму босулев КъахӀис устарасул чи вуго. Гьанже азулги хъизан гъодинаб букӀун батилаха, эменги бечедчи вукӀун щототӀас ГьитӀин МухӀаммадил кӀиан, 37 соналъ цӀакъуди репрессия рукӀинчӀищ нилъер хӀукуматалда, гьеб репрессиялдеги ккун гьазул хъизан Киргизиялде битӀун. Киргизиялда лагералда рукӀунха, гӀемерихъ базе баларгъусхъаха, рагъ байбихьул. Рагъ байбихьарихъала, кигӀан жал враги народайилан гурищха ритӀул рукӀара, дой ритӀананиги гьагъав лъабавго гӀолохъанчи, яс рагъде ине гӀарз кьун. Риччаларгъулха, гъоз тӀехун доверие бихьизе гьавуларгъу, божилъи гӀоларо хӀукуматалъул, риччаларгъу. Ну, 42 соналъ риччала, кин букӀани, риччазеги риччан, Ленинградский фронталде ритӀул лъабавго вац. Цинги гьел гьенир руго гьезул, гьеб ГӀабдулал ккара хӀикмат гьажалха, немцаца цӀакъго хӀикмалъиги гьавун, немцазул гъой пленалде кколагъуха Ленинградалда доб Невский пятачокил, историялдаги буго, Невский пятачок бугоха, цо гьалгьадинана, чӀинкӀиллъи буго, гьагъа бакӀалда рукӀуна нилъеразул аскарал, 1000 чиясдасан гӀуцӀар полкалде, цохӀо полкалдеги кколагъулха, цадахъ рукӀуна. Цинги гьагъаб Невский пятачокалда рагъизеги рагъун, гьаз гьаб южный берегалдаса северный берегалдеги ун, доб рахъ бахъизе кколеб букӀуна немцазухъ. Нилъер советский армиялъ лъабго нухалъ хӀалихьула доб блокада, кольцо тӀезе гьайзеха. Невский пятачокалдасанги санагӀалъи бугеб бакӀил ккананиги, изагӀан щулаго ккун букӀун доб северный берег Невалъул немцаца. Цинги гъоб лодкал тӀасан дойхун унехал, тӀад бомбайги ран, азул лодка щущахъ бехун уна, гъоб бакӀалда гъо кӀудияв вац МухӀаммадги чӀвала, ав кӀиявго хутӀула. Хадубги цӀидасан цоги лодкалда унехалаги, хӀасил калам, доехун рорчӀананигиха, гьагъа бакӀалда Шарапудин, асул гьитӀинавацги, гъозул командирги нахъе рорчӀула, гьав пленалъе ккола. Пленалда вугехал, асул хӀакъалъулъ уже немцазда рагӀунги вукӀуна, букӀананиги, гъол жодорго лагералда ккарехал цӀакъ инжит бахъавулев, къабихӀел вукӀуна немцацха нилъер гӀолохъе, ва гӀуру рагӀалдеги рачун, жани къазун къватӀив вахъун, жани къазун чан минуталъ чӀаго хутӀулелха, испытаниял гьавули, ахиралда гъанкъ рехал гъойго рехун тул гьагъадин. Гьагъадин иргадал цинциял рачун жани къазавулев вукӀун. Гьанже вачун авги къазавула ГӀабдуллаха гъва жани. ГӀабдулла кигӀанами рехал къананиги гӀанкъуларо. Гьанже гӀанкъуларехал ахиралда асул ццин бахъун батилаха, ас гъов офицер вукӀун издеваться гьав, инжит гьавулав. Ас хапун кквезе ккун жинда цадахъ гъо жаниги цӀан, ас гъанкъазулев вукӀун гъов. Ну, хвезеги толароха, къватӀив вахъу. КъватӀив вахъарехала, гьанже риха хвачун ал немцалха, гъуща гъуб гущинехал гӀемерехал лъикӀ рукӀананиги, гъанкъул гьечӀ гъовила, специально хасго хӀадурара советский разведчик вугила гъовилаги, бабихьул гъосда сверун, кӀуди исследованиял бабихьул немцазулха. Хаду ва лагералда вугехал вачун цо газовый камералде гъол гъозго, ва жаниги тӀан, ва вугехала, асде тӀад нуцӀа рахъан гъовги унаха, цо гьитӀина, гьитӀикӀа горд вукӀанил дова букӀинида, довасанил жинтӀе цо жо речӀчӀизевулев вукӀин, чувствовать гьавулев вукӀанил жинда, бухӀин жиндир къаркъалаги вукӀанил. Гьагъа бакӀалда жиндиц жиндирго къахӀес устарасдеги жоги аманат ахӀарехала, жуйл цӀоро анил гъвайилу, ан бицунев вукӀун, рагъдас нахъеги вачӀун, ункъоялда чан али соналъали, къадаралда щолгъуха. Эхала, жани вакку вачӀуна немцав рагьун цӀаго, гъо чӀаго вихьарихъ лъут ун къватӀи, чӀаго хутӀун ватунха. Гьанже цӀаго щакдариз бабихьула азул, немцаз гъагъасда. Ахиралда ас хӀукму гьоло Берлиналде Гитлерихъе встречалъ вачин гъуха. Встречалъ вачунехалаги Гитлериде аскӀой гъо щулароха, ахиралдаги гьаси гъоз предлагать гьавулев жодор рахъалде вачӀелха, жодор армиялде, жодоца офицерлъунги тилила, лъикӀ харжги вукӀинилан, лъикӀ щин жо къотӀи гьавулев асиха. Ас абу бокьиларел жинди, нужеца жиндир вац чӀванила. Жинди кӀвеларел нужеда аскӀов вукӀин. Цинги дова ратулха гӀемер нилъерго ялдузул рахъалдеги ун, цинги дагъистаниялги рукӀанил, чачаналги рукӀанила. Гьанже мун ищила эв лъиданиги чӀвазе кӀоларев чийила, лъиданиги рухӀ гьахъазе кӀоларев чийилан уже цӀар ун букӀун гъосулха Баден-Баденалда. Цо чачанав вачӀуна, немецкий офицерлъун вугеха, асде тӀаде пистолетги битӀун, жинца прикончить гьайилил муниликӀан, чанго нухалъ кьвагьизил кьуна, чвархъун-чвархъун, осечка кьун, цониго ла къватӀи кьвагьиз кӀолар гъосда. Гъоб немцазе отказ гьайги, уже жинцаго жиндиего чӀвазе къотӀи рагӀажу ккеларищха? Цинги чӀвазе вачун унякӀалда, гъоб къедалде аскӀой щварихъал, цӀулакьудал гъветӀ укӀанил гъва, гъоб гъветӀалдасан гьанже жани даларал гӀаркьелги укӀанил. Хапун эхедеги кӀанцӀун гьагъаб гӀаркьел ккола гъосха, гъоб гӀаркьел эхеде чӀванги ун, доб цурахъалде вачун, восун лъола гъоха берцинго. Цинги гъос бицунев вукӀунха, гъой къватӀихун ккананиги, хаду кӀияб рахъалда автоматалги кодо ккура гъва жани унин воротаялда аскӀо. Немцалги рукӀанил гьагъазда аскӀосан берцинго витлъанила жо гьагъас нахъеха. Жаниги витлъун, жиндирго комнаталъеги ун, караталдаги вахун вегулго. Жинда лъаларел немцаз жо вихьизищ вихьичӀ, вихьаниги гъоз жинхъа гьенищ тӀайчӀел. Жинца ясен цӀалулев вукӀанила, ясен цӀаларихъел нилъ лъидани рихьуларилиги. Цинги хаду цӀидасанги жуго чӀвалелъиги бичӀчӀулев вукӀунатилаха, лагералдаса лъутулго, лъутизеги лъутун, гьав союзный войсказде аскӀой кколагоха, англичаназул армиялдеги ккун, гъол англичанаца абулев вукӀун гъосдаха хадурахъ лъугӀулехал, мунил унгейила нахъе, Совет хӀукуматалъила нуж 25 соналъ жани тӀавулел анха, лучше Европалда чӀалел, инги дуе лъикӀ гӀумруги букӀунил ан. Цинги цоги-цоги росалъа рукӀаразул цӀех-рехайзил ан яхъарехал, дида цо гьел гьедин унго-унголъунги гӀасиго бахӀарчия хӀикматаб жо ккун буго, дова Ленинградалдагиха гьеб Невский пятачокалда ругехъала, цо финав вукӀуна, Федя илги анха, финавха, совет хӀукуматалъул гражданин, Ленинградалда гӀура, Федя илги ан. Киса киго гьасда хьил рекӀун кини вагъарулев вукӀунар. Гьанже гъол однополчанаца абулеб букӀун асда, гьаб, щил мунил гьасул рачӀ гӀадин гьасда хадугилан. Гьанже гъос абула, гъол однополчанада: «Где Абдулла, там бомба не падает». Гьанже жалго хутӀарихъал, ГӀабдулла цӀикӀкӀарихъал абула гъос гъосда, жинда жуйла дуца киниги нахъе гьукъугелха, жуйла дуде аскӀой цӀалугел сирун. Гьасие лъимос ккан, лъимос гьез унев вукӀун, квемос гьез ккан, квемос гьез унев вукӀун, гьакъадин гъосда аскӀой рекӀун унев вукӀун. ХӀалимат, нилъеда лъала кӀудияб ватӀанияб рагъда нилъее бергьенлъи, изан захӀматго щвана, гьеб бергьенлъиялъул багьаги буго 26 миллион хварав тӀагӀарав чи. Гьеб рагъулъ гӀахьаллъи гьабуна киназго лъималацги, херазги, руччабацги. Жакъа дун пикрулда, жакъа гьаб бачӀунеб гӀелалда блокадалъул, Ленинградалъул блокада лъангутӀизеги, Сталинградская битва лъангутӀизеги, гьеб жо битӀараб иш бугищ? ГьечӀо. Шамил имамасул рагӀи руго, нилъеца аралда таманча речӀчӀананил бачӀунел нилъеда гӀарада речӀчӀулел абулеб. Жакъа бакӀи хӀукуматалда, масала, босан газалда, лъагӀелги хадуги 150 000 чи гьагъа геноцидил абун, гьагъа ракӀ унтун букӀан бугищин халкъ. Геноцид букӀун хӀалалъ нилъер Ленинградалдаги букӀана гьагъаб. Кибго букӀана. Фашист вачӀар. Бегьулари гъоб жо гьечӀищха? Но Нюрнбергский процессалда Ленинградалда букӀараб гьадаб геноцид, дол судьяца геноцидлъун рикӀкӀун букӀинчӀоха. Это обычная военная агрессия или ан гьабун букӀан дози судебное решение. 2022-ял соналъ Санкт-Петербургалда гьавна судебный процесс, гьени ахиркъадги мукӀурлъана немцазул гьадаб геноцид букӀаралъе. Цин 35-алда хадуб триллион гъурущалъул зарар цохӀо шагьаралъе ккезе гӀадамазул, чӀвара гӀадамазул къадар рикӀкӀинчӀого. Цинги 200 тонна букӀун буго Ленинградалда немцаца гьавура геноцидалъе хӀужалъи балара источникал. Ленинградцазул дневникалги, архивный материалги, кинабниги, цингиги судалда доихъалаги, хадуги гӀадам, дуа блокадникаца гьавура свидетельлъиги кинабниги жо босунха, гьелеб 200 тонналде бахар документация букӀанила бакӀарара гьадаб геноцид мукӀур гьайизе. Амма нилъеда бихьулищха, кидагоги нус-нус сонаца жакъа буги жо гуро СВО. СВО босанани, некӀого лъугӀун букӀунан Украиналда рагъ, цохӀо Украиналъ дуа гӀахьаллъи гьавулев вукӀана. Цинги Ленинградалде тӀаде бачӀун бакӀарун букӀарщин хӀукуматги бихьулищха нилъеда. Кидаго, 100 соналдаса 100 соналде босананиги, Западалъул Россиялдехун буги политика хисулеб гьечӀо. Щайгурелъул, доз некӀого чанго нусго соналъ цебе бикьун буго нилъер гьаб карта, цинги доб карталда жодо-жодой буги, гъо пирогалъул кусок гӀадин жодо-жодор бутӀаги къваригӀун долги ругоха, бищун це Финляндияги гьун. Гьединлъидал, амма нилъер гӀелалда лъазе ккола гъобха, лъазе щай кколеб? Гъоб кӀуди гӀелалъ абулан, гьанже гъозул чи хутӀун гьечӀо, вугьилаха дилъиял, гьанчи жодода гӀада жо бихьаниха ракъиги, рагъги, захӀмалъиги, нужеда кӀвеларел гъоб хӀехьезе. Дир ракӀ бакъвалан гъоб тӀа унго-унголъунха, где-то в глубине унтулаан дида гъоб, дица абулаан гъозда гьедин абугейилан, щайгурелъул тӀаде къо кканани. Гьалги нужер геналги щвар, нужер биги буги чагӀи ругел гьал, гьазги баччулел эб, ази захӀматаб букӀинха, букӀин. Гъоб умумузул гъоб къо хӀехьеги, гъоб кинабго лъалеб бугуна дагьаниги теоретический опыт гӀаги букӀин. Гъобги лъалеб гьечӀунани, цӀакъго захӀмалъилаха бачӀун гӀелалъе хъван батугеги, ил алан дица кидаго гьанчиги абила хӀалбихьизе бачӀун гӀелалъул, хӀехьолищ-хӀехьоларищил хъван батугеги абула. ХӀехьоларо. тӀаде кканани, нилъеда хӀехьезе кӀолареб захӀмалъи нилъеде Аллагьас тӀамуларел кӀоларищ? Гьаниб чан сон байбихьараб блокадаги тӀун гьагъаб шагьар эркен гьабизе? 1943-абилеб соналъ 18-абилеб январалда блокада тӀуна. А 41-абилеб соналъ гьагъа блокада байбихьарго, 8-абилеб сентябралъ байбихьанха блокада, 8-абилеб сентябралъ Жуковги вачӀана Ленинградский фронталъе, Северный фронталъе главнокомандующийлъун витӀун, но унго-унголъун гъов главнокомандующийлъун 8-абилеб сентябралъе лъугьара, 13-абилеб сентябралъе лъугьарали, гьелъул хӀужа гьечӀоха, батӀи-батӀи историкаца батӀи-батӀи хӀалалъ бицунев ва цингиги конкуренцияги букӀана гъов бакӀалда командирзазул. Цинги лъабго нухалъ хӀалбихьана советский армиялъ гъоб кольцо тӀезе гьайзе, амма къуват букӀинчӀо советский армиялъул гъоб тӀезе гьайзе, щайгурелъул советская армия загӀипаб букӀана, Сталиница гӀададго гъоб рагъул байбихьиги нахъе хъирхъизабулеб букӀара, 39-абилеб соналъ Гитлерилгун договорги хъван, гъоб секретный пакт Риббентропа-Молотова илан, гъоси квеша къимат кьолеги рукӀуна, гъоб унго-унголъун гъотлъи ккун лъали гьечӀунани, тӀаде ралагьун гъудин кколеб хӀалги буго гъолъухъа. Гъоб секретный пакт щай хъван букӀар, щайгурелъул совет хӀукуматалъул ярагъ букӀинчӀо. Сталиндаги, совет хӀукуматалъул нухмалъулездаги бихьулеб букӀан дуниял лъугьунеб бахъун жоги. Цинги совет хӀукумат тӀагӀин гьайзе къваригӀун букӀинги, кинабго бихьулеги бичӀчӀулеги букӀан. Цинги гъоб коллективизация, индустриализация, 30-абилеб соналъ байбихьар, 20-абилел соназул ахиралда гьагъасанго байбихьун, совет хӀукуматалъ байбихьи лъун букӀана, нагагь гьеб рагъ байбихьанани, къуват букӀине тяжёлая промышленность цей тӀезе гьайзе. Тяжёлая промышленность цей тӀезе гьайзе кканани, 20 рахъун 5-ги 10-ги соналъ бахъун жо букӀунарелъидалха, гьединлъидал заман къваригӀун букӀан, цо къо букӀани, цо моцӀ букӀани, цо анкь букӀананиги, гьагъаб рагъ нахъе тӀайзе, Гитлери дагьаниги навстречу инчӀеани, гъодинана гъоб нахъ тӀайзеги нилъер къуват гӀолароан. Гитлерил планалда букӀана совет хӀукуматалда 40-абилеб соналъго ихдал тӀаде кӀанцӀизе, гъосул гъоб бажаричӀо, цо Югославиялда событиялги рагъарун, гъос гъоб нахъ тӀамун. 40-абилеб соналъ гъов вачӀараанани, босиха дуца, кӀвелаанда Москваги цӀунизе, кӀвелаанда Сталинградги цӀунизе, Ленинградги цӀунизе, нилъеда лъалаха, 42-абилеб соналъул ахиралда Сталинградская битва букӀанаха, гъойхал инеха бищун важный фронт советский армиялъулги немцазулги, Москваги бахъизе кӀвечӀого, Сталинградалда реванш босизе Гитлерги къачӀан чӀун вукӀана. Гьеле гьениб гьеб ноябрь-декабралъ байбихьана советский армиялде рачӀине цӀия, цингиги усовершенствование военной техникой, зенитный расчёталги, цинги танкалги, автоматалги, кинабниги немцазул тӀаса къечӀи ярагъ совет хӀукуматалъул гьел гьехъал лъагӀан букӀинчӀо. Булач Гаджиевасул тӀехь цӀалун батил нужецаги, Магомед Гаджиевасул вацуго, школаги лъугӀун, выпускной вечер гьавули, рассвет встречать гьавули, 22-абилеб июналъ рагъ объявить гьавула. Школалъул азбаралде ракӀарул Буйнакскалдаха выпускникал, директорас алха жал рагъде ине ругила. Директорас абула гъозда, нужехъе жинца аттестатал кьелил нуж рагъдаса рачӀарго. Рагъде щванила хъвалев вуго гъосха, гъос хъвалев вуго, рагъде щварго, лъабго чиясухъе цохӀо тумак кьолев вукӀана жидехъ. ЦохӀо тумак, гьебгиха кьвагьана, рагьана, гильза къватӀир рехана, гула жаниб лъуна, къана, цинги кьвагьулев. Цинги щиб букӀин гъол лъабавго чиясул немецкий автоматалде данде. ГӀисин гӀолохъа, гӀисин лъимал рачӀин руго гьалгьагъадинана фронталде ритӀун, хӀинкъанила жугъа, жугъас лъутанила хъвалев гъосха. Цо рохьойги ккун рукӀун гъол хасологха, хасил тӀад щварго жугъас лъутанил. Хадуб 43-абилеб соналъ цӀидасан добровольно рагъдеги уна. Гьалгьагъадина ярагъги босун, идинги кӀвана нилъер рагъухъадаги, нилъер гъол Ленинградалъулги, Сталинградалъулги защитникадаги, Москвалъул защитникадаги гъол тӀокӀа дальше риччайчӀого рукӀин. Гьеб унго-унго гӀаси бахӀарчилъи буго, гъоб щи абулеб, немецкий автоматаде, пулемётаде, бронированный танкаде данде, нилъер солдатал голыми руками бай рагъил рукӀанил абунаниги, дун мекъи ккеларел кколаха, батӀалъи щи гьагъадинан рагьули чвархъули, 1880-абилеб сонаца къватӀибе биччараб тумак. Бокьилеб бищунго гьаб Украиналда бугеб СВО-ги лъугӀун, нилъер гӀолохъе рокъой рачӀин. Гьеб дие бокьиларо цоги Сталинградалдеги Ленинградалдеги сверизе. ГӀун бачӀун гӀелалдехунги, дица абилаха ватӀаналдехун бугеб рокьи хвезе тезе бегьуларилан. Гъоле гъоз щототӀаса лъабго вац гӀадин, хӀукуматалъул ботӀроца кулакги гьавун, дой квеша условия руги Киргизиялде, почти концлагерь гӀадин бакӀалда ритӀананиги, ватӀаналде къо ккарехала, жодойго бокьун, ярагъги борчун, ватӀан цӀунизе къватӀир рахъана. Гьединлъидал гъов Ленинградалдаса художник ватӀаналде бачӀиневги къо бихьарехала, ватӀаналде вачӀана, кинав жуго вукӀунги гъоб халкъалда, хӀукуматалда жуги гьаб ватӀаналъул цо гьитӀин кусочек вукӀин бихьизе. Гьединлъидал дица бачӀун гӀелалъе гьарила жигар бахъун цӀализе, жигар бахъун цӀаличӀунани хӀукумат къуватаб букӀунаро. Нилъер умумузда щай гъоб кӀвар, умумул рукӀана сордо биххун, къо рукӀун хӀукумат щула гьайзе хӀалтӀулел чагӀи. ГӀадат ккечӀо гъозул гъоб. Жакъа къоялъги нилъер хӀукумат гьел гьеб жигаралъ, энтузиазмалъ бахун чӀараб буго. ЦохӀо нилъер ургъел гьавун рукӀинчӀого, сверухъ ругезулги, нилъерго росу-ракь цебетӀезе, нилъерго район цебетӀезе, нилъерго хӀукумат цебетӀезе пайдаяллъун рахъине жигара цӀалиги босун, берцин хьвада-чӀвадиялда рукӀин. 872 къоялда жаниб Ленинград шагьар эркен гьабизе советиял солдатаз хӀалбихьана ункъго нухалъ. 1944-абилеб соналъул январь моцӀалъ гьеб сверитӀизабизе кӀвана. 17 къоялда жаниб Ленинград шагьаралде поездалъул нух гьабуна. 27-абилеб январалъ хӀалусарал рагъаздаса хадуб Ленинград шагьар тӀубан эркен гьабуна. 27-абилеб январалъ Ленинград шагьаралда кьвагьана салютал. Ленинград шагьар эркенлъараб мехалъ, шагьаралда рагӀулеб букӀинчӀо гӀадамазул релъи-хъуй. Щай абуни, гьеб рохалил къо дандчӀвазе бащдаб Ленинград шагьаралъул гӀадамазе рес щвечӀо. 1 200 000 чи, нилъеда цӀар лъаларел, зонода хъвай-хъвагӀай гьабизе щвечӀел, гӀаммал хабалъ рокъарал, гьедингицин хоб щвечӀел бахӀарчияб шагьаралъул бахӀарчияб халкъ абадиялъ тарихалъулъ хутӀана. Жакъа Санкт-Петербург шагьар бугониги, Ленинград шагьаралъул блокадалъул 852 къо шагьаралъул бахӀарчиялъул тӀохьода меседил хӀарпаз хъван хутӀила.